Dan agung juga berita taruh pila jisi ini. Apa yang kena di mana berita? Berita yang jika taruh pila ini. Makanya terang di. Sir, aku nama. Makanya terang di. Karbi language la pen karbi medium so a vacancy ke doan na tuma phan pini bang pokep abang pu bang pi than bang atom phan karbi autonomous council pen appointment ron ponlo la pen ke advertisement pi lo la pen interview call lo la pen as per mirida teng pen si ni tum appointment pi ponlo la pen pini le tum isi resolution en lo karbi autonomous council pen karbi medium la pen karbi language tum phan alang le tum phan temporary si anadin ke pi pupun itu appointment ke pi nasi 11 months masih itu temporary appointment pi independent bar ke alang tu make independent bang ke temporary kari lo alang tu make regularize lo emethang elam iki apa je thang dia phan karbi elam iki laso atto kanu tame kacini ya jipanon ki thomio wi atum phan pachitini ni dia je phan la soteng mensi itu university anda ni tum to tiar pon mane pangcheng pon momlo nikan hini thombak do iglo la penje ni tum okoma thathulang ye college tin tame next abang ne tum yong si awar sai ne tum claim pon momlo lata lang pon momlo je a college tin kar benglong ke do ana college ventures college pen chenglong provincialized college pen jengla recognized college atum phanan tame niltum je college lo antame karbi medium subject banke karbi language teachers in urba kai poinang po la pen je karbi medium da thanang yoda upse niltum ta karbi autonomous council pen itu mat hapon momlo lasi pini niltum cheperai lo la konana nama karbi medium school ke memia diman pinilum isilong se jepono hola school ke memiana prapjin pen patiar pe hoda school ke doan name pelang nam toilo tapi na parta me hola da than bang atumyong si pini ke than kai ke dam de sayang deng jeklem play kulong te tu la so tame karbilon ton mas responsible tum supposed notice people la so teng men lang reply gpp pelong te tum kang khanji phansi ni tum as per nct ya guideline teng pen ni tum la da asa kuri bang kapabi phan ni tum da council pen order pi hukum pi chapo bo forest atum phanta la puno la tum bang ke aprang illegal appointment aron re pen si appointment ki pilo nikan thro proxy na ke mane ke nikan ki po dolo lasi lada ke hola non rabha phan ke aprang ke alang ke case atula bel ke enmesinon jok momlo la pen ke na tum theklong lo inu bahini ke dake la so farman da jail ta damnang lo lasi illegal appointment lo long ke do bom claim mo matum ta me lake da council pen salary lipinu dagi lasi lahaya salary na lo ke da poli tuman buti to lasi asa kuri ke la tum phansi pipo non claim bang atum phansi non ke claim mo matum phansi le tum da muni tumang silo kola tum phansi pipo ta arora teng pen tum karbila autonomous council pen advertisement pipo interview attend unang ko la pen la tum phansi mo bang ke sakuri ta pido thot jate mo mane jong se court challenge tamil ke buni da je kha jene tum ke advertisement pilo as per mirida teng pen binsa la soting pen tu appointment pipo pen ye claim an atum bang ke la soting la tum ke long edit la chetam de pin kona school ha ala hola jongsi la damde pulong ten letum la so sakuri le hata moi ne pang dak mon loke la ke prabjin ben kang khanji phasin tu claim kon to SIU clearance kuria la to mang phan ke aprang la si ni documents la tum ki pidum chok che data basi atum mi de ki prepare la non mang ke la tum mang ke sakuri bang le ro na islam po salary ta no
là tum non process bom lo la pen prabjin ben la tanang kanang lepo la thela tum ke all assam ke ave venture school ke thanam ke all assam ke la tum phan ke pipon pepin la tuma han ke close lo da Karbi Anglong Autonomous Council ben le tum chingkisi je da school ka dore pe na jok mane student tum han kamat hapen sini tum mangke la ke venture school tum han dame itum salary pipon nangi pusi kope bata pe bot ponlo isi cho prevency tuning ta kelong ke der pucot lo tuning na long yan lo la pen pining da menon prabjin pen nang apili ye phansin tum morilo budget long ke to tang hormu la tum ke long vek ko